Ашәыр еилыхга аашьҭыхны, амакәанқәа рган инадҿаҳәаланы, амш бзиа рхы иархәаны аҽаҩра аҭагалара иаҿуп зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ақыҭанхамҩатә наплакы «Софиа» аҟны. Есышықәса ара амандарина ҿырхуеит аҭыԥантәи анхацәа реиԥш аҳәаанырцәынтәи аԥара зырҳарц иаауа ауааԥсырагьы. Наталиа Павлова Луганскынтәи дааит. Лара есышықәса Аԥсныҟа даауеит ари аамҭа иақәыршәаны. Я нигде не работаю, уже пенсионер. Это просто как, я не скажу, что развлечение, но мне это нравится. Мандарин собирать тяжело, но интересно и вкусно. Гурам Зыхәбаиа иакәзаргьы, ессезон дазыԥшуп ари ашәырхга аҟалара. Иара дмыццакӡакәа ишахәҭоу еиԥш иус наигӡоит. А сколько ящиков можете в день? Ну, 20, 22 так, примерно. Ну, первый день я 30 ящиков собрал. Ну, а на второй день 22, ну, как-то так, не так. Сегодня сколько планируете собрать? Уже я пять ящиков заполнил, может, ещё где-то. А утром во сколько вы начали работать? Часов. До скольки работаете? Ну, больше трудового часа, 4. Агрофирма «Софиа» адгьыл ҵакыра наӡоит 90 гектар рҟынӡа. Уи иаҵанакуа ацитрустә плантациақәа рҿы ирызҳауеит хыԥхьаӡара рацәала амандарина ашьапқәа. Аҽаҩра акәзар, сынтәа имаҷуп, аха ахаҭабзиара ҳаракуп. Заа ҳалагеит амандарин, цқьа имҩеижьхаӡацызт, аха абри амшқәа ҳаԥхьаҟа ишыҟало ҳаздырӡом. Амшқәагьы нас кыр иаҳԥырхагахахьеит, амш цәгьақәа ыҟан азын, заа ҳалагеит. Иара аҽаҩра маҷуп, аха иага ус иҟазаргьы аамҭала иҟало ҳаздырӡом. Аҳауатә амзызқәа шыҟало ҳаздырӡом, убри азыҳәан заа ашықәс ҿыц аҟынӡа аҽаҩра ҭаҳгалар ҳҭахуп. 200, 250 тонна рҟынӡа роуп сынтәа, ҳа иҵегь ҳақәгәыӷуан, аха аҽаҩра кырӡа имаҷуп. 110 тонна рҟынӡа ҳҭаахьеит, даҽа убриаҟара агәыӷра ҳамоуп, убриаҟара ҟалап ҳәа. Араҟа ашәыр аҿыхра иалагеит абҵарамза 15 инаркны. Уи ҿызхуа ауааԥсыра ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа аус руеит. Иашьчик амандарина азы ирзыршәоит 100 мааҭк. Алаҳәара ҟаҳҵеит, Урыстәылантәи иааз ыҟоуп, ара аҭыԥантәи анхацәа ыҟоуп. Адырраҭара схы иархәаны исҳәар сҭахуп. Ааԥхьара ҟасҵоит, аусура шәааҳаԥхьоит, аусутә ыҟоуп, аҟәышь зҳара зҭаху изыҳәан аусутә ыҟоуп, иашьчикқәа дуӡам, 13-14 кьыла ркуеит. Раԥхьа 80 ҳшәон, нас 90, уажә 100 мааҭк иаҳшәоит. Маҷк аҿыхра ахьуадаҩқәа аҭыԥқәа ыҟоуп азын, 100 мааҭк ҳшәоит, иааҳаԥхьоит. Шәааҵалар ауеит, аҭелгьы сҳәоит, 7 7 7 92 65, аҭел иасыр ауеит, иара ара Гәӡерагьы, Гәылрыԥшь иаадыԥхьалар ауеит. Араҟа аҽаҩра бзиахарц азы иахәҭаз аусурақәа мҩаԥган, аҵлақәа кырынтәгьы ихәшәтәын. Иҳалшо зегьы ҟаҳҵеит, амандарина еилаҳхит. Амандарина аилыхара аамышьҭахь хымтә иаҳхәышәтәит, иҳархуан, нас иахәҭоу еиԥш, агрономиа ишаҳәо ала еиԥш, иҳалшо зегьы ҟаҳҵеит. Иааизакны иуҳәозар, ҳтәылаҟны сынтәатәи аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиҵоуп, аха ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Ҵыԥх аасҭа сынтәа имаҷны иара иҟалоит амандарина, аха иҟоу ахәыҷы ицәгьаӡам, насгьы ахә бзиоуп, иахьмаҷу азы акәхап, Урыстәыла џьармыкьгьы маҷк иахьацәмаҷу азы акәхап, аха сынтәа ҵыԥх аасҭа 500, 600 тонна рыла еиҳауп, 2400 тонна хрыгахьеит иахьатәи аамҭа азыҳәан. Нас амш цәгьақәа маҷк иаԥырхагахеит, егьирахь амандарина иҟоу цәгьаӡам, ахә злабзиоу ала еизыргоит, нас ирҭиртә, ирымоу рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәырхга амандарина азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа иузыҭиӡом. Убри аҟнытә уахь ауп Аԥсны еизырго амандарина ахьдәықәырҵо. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы аԥсуа мандарина иазыԥшуп. Аҳәаахыгараҿы ҳазалхра аусуцәеи аиҳабыреи, нас, Урыстәылатәи аганахьала урҭ аиԥыларақәа рыман асезон иалагаанӡа. Ишьақәдыргылеит ахыгашьа арманшәалара азыҳәан, хазы амҩа алхны амашьына дуқәа рзыҳәан, арахь ианҭалогь ианҭыҵуагь, нас иҟоуп агрофирмақәа абри иалахәу абра Аԥсны иаазыртыз, нас ара Аҟәа иҟоуп, иара уа Гагра араион аҟны иҟоуп, нас аидарақәа рҿы еидкылан, иаҳа апартиа анырацәоу, иаҳа имариоуп ахыгара азыҳәан амашьынақәа еидкылан, документла еиқәыршәаны Урыстәылантәи ахаҭарнакцәа уа иҟоуп, нас апломба аархын, нас амҩан уа агәаран ҟамларц азыҳәан, нас еиԥырхагамхарц, рҽеидкыланы ихыргалоит партиала, нас убри иаҳа идырманшәалеит. Уа апроблема уажәазыҳәан иҟам, насгьы иара ишахәҭоу еиԥш ас иаразнак иаламгац макьана. Ҳара уажәшьҭа абри амшқәа роуп ҳаззыԥшу, амш анбзиахалак, убысҟаноуп ирацәаны амандарина анҟало. Иааизакны, Аԥсны ахы аҵыхәа ари асезон азы 30 000 тонн инарзынаԥшуа аҽаҩра иазыԥшуп сынтәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.